Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kweSASA-TV ngesiXhosa. Utata kaSibongile ke guys uqhubekile ke nokutyhola ke uSamke ngokuthakatha ethi ubeyofunani engcwabeni lomfazi wakhe, ufuna ukumthwebula na, ethi ukhohlakele wena, awohlukanga kudeliwe, ubhizi apho uncomana nodeliwe kukhohlakala kodwa nawe uyafana naye. So uSamke uye wazama ke ukuchaza ke guys esithi into yoba no, mna ukuya kwam engcwabeni linkosikazi yakho bendiye emangcwabeni abazali bam ndiyoklina khona. So ndase ndabona nelo mnganam lingekho rayithi, ndabona into yoba mandisose ndigqithe khona ndilikline. Wabe secela uxolo ke ethi uyayazi into yoba bekumele uba uqale wazocela i-permission kuye before aye khona. So uye uJangase ke uye wehlisa umoya emveni koba evile ke into yoba ethi futhi uyamhlonipha ubukela nangendlela abaphethe ngayo abantwana bakhe nangendlela amamkele ngayo xa efika. So yena ebethi ubuyisela nje ubuhle phezu kobunye ubuhle. UJangase kuye wacela uxolo ke esithi uyaxolisa ngokumnuka, noko uyamazi akanguye umntu ombi, uyamazi uba ngumntu onobuntu. UVelaphi ke yena guys uyile ke eBhalito kule ndlu kayise wafikela kwisithabathaba ke somzi kanokutsho ewuncoma ke ethi heyi uberhalela uba noSangweni ebengakhona bezowuvuyela kakhulu lo mzi uSangweni. Koko udade uthe uzoba rayithi uSangweni kuba kaloku uba unina wabo wayethembekile kuye ngekuba namhlanje bayifemeli bebonke. So imothuseke ke uVelaphi uba kanti kaba unina waye watshitha na kutatakhe. Ethi ke utatakhe uthetha into yoba awuboni uba uSangweni akafani nam ngoba wena ufana nomama wam lo esisandokumngcwaba. Umphikisile ke uVelaphi wabe esithi utatakhe hayi mntanam wena usemncinci awuzuzazi iinto zabantu abadala. Kanti ke uJangase yena unike uSamke laa ndawo ibithengisela udeliwe esithi ke uVelaphi laa ndawo akasayithandi akayihoyanga, kunokuba ke ibe yindawo evalwayo makayithathe. Ibimothusile ke leyo uSamke ebecinga uba yena uzophiwa nje umsebenzi woklina kulaa ndawo esithi noko andade ndibuye exophe ndibuyele uzoklina kwezi ndawo zalapho. Wabe esithi omnye no, lena indawo ndiyakupha and esi ndikunikeza i-second chance ebomini and esi sisenzo soxolo ngezinto endizitshiloyo kuwe, esitsho ke into yoba vele lo mntana kadeliwe akasayifuni indawo. So bevuya ke uSamke utshilo ukuthi makenze noba yintoni ke afuna ukuyenza ke phaa kulaa ndawo. Kwelinye icala ke uVelaphi ubonakele ke guys ehleli noyise emxolela ke uyise into yoba nawe mntanam kule ndawo andithi bane-sea view phaa kule ndawo bahleli kuyo. Uthi yabona mntanam nawe le mpilo uzayiphila ngenye imini njengoba sowude wabe ungena kule nto yezi vidiyo zakho zokujayiva nje. UVelaphi uthe heyi kungangcono ngoba noko ezi videos bezibhatala noba ke zingabhatali imali etheni. Utatakhe bembuza ke into yoba kanti babhatalwa malini na. Uyise ke wabuza into yoba kona kona izinto ziyenzeka ke. Abe sitsho kuVelaphi uba ewe ndingatsho ndithi ziyenzeka because bakhona abambalwa abaphumelelayo kule nto. Uyise uye wathi ke uzuqaphele ke mntanam ngoba kaloku kukhona neengcuka phandle apha. Uthe ke une-idea, kukhona umfana amqhelileyo wenza izimanga, uyakwazi ukwenza i-15,000 ngosuku koku kujayiva kwabo. Ethi kufuneka uzohlala apha eBhalito uzawuyenza mntanam nawe imali. Ethi singenza nje ii-videos ezimbalwa uzawubona umahluko. Ethi xopho ngeke ikusendawo mntanam, leya indawo akho kwanto itheni phaa. Uthe ke uVelaphi uzayicinga ke yonke le nto ithethwa ngutatakhe. Wathi utatakhe khawulezisa ke mntanam ixesha lingabi lide. UVelaphi ubengathi noko akayiva kakuhle ke leyo into because utata ufuna yonke into ikhawuleze. Kodwa ke guess what, uba uVelaphi ufike kowabo wakhawulezisa ukupakisha ii-bags zakhe. Kufika uSipho ebuza uba hayibo kwenzeka ntoni. Wabe sithi omnye uyahamba uya kutatakhe uyohlala eBhalito. Wabangabuza uSipho uba hayibo umntana akazuhamba kumntanam kuya kule nto. Wathi omnye ha-a vele umntana ndizomshiya. Wabe sithi uManqoba uzosala kuwe but mna ndiyahamba ndiya phaa ngoba utata uthi kuthiwa khona ii-dancers ezikwaziyo ufumana i-15,000 ngosuku. Wathi cinga nje imali engaka endingayenza ngosuku. So uSipho athuka athi ngubani ukuxelela loo nto? Utatakho lo ukuxelela loo nto? Besithi omnye ewe hayi kaloku utata wena umazi tata sisikhondlakhondla esisezintweni. Kodwa ke besithi uSipho hayi uManqoba ke yena akaziya ndawo. Wathi omnye hayi vele bendizomshiya. So uSipho uye wathi oh nawe ke ngoku ufuna ukwenza le nto eyayenziwe ngabazali bakho. Abe sekwata ke uMedeme esithi ungathethi kanjalo ngam because mna yonke le nto endiyoyenza ndiyozama uhaslishe la
yena uManqoba. Kuye kwangena uJangase ke besathetha ke abe sesithi uvele phi, angakalinge ayiphathe ke tatakhe ke yonke le nto ayihambayo. So wathula ke uSipho kwangatsho nto. Wabesemxelela ke uDade into yoba no, ndiyahamba. UDade ke becinga uba yena uyohlala kwaNtombela. Uthi omnye no, ndiya eBhalito ndifumene umsebenzi. Yho, othi utatakhe ethi eBhalito? Athi abantwana abangaka ngawe kweli xesha langoku, hayi akho kwamsebenzi and andiyiqondi le nto niyihambayo. Besithi omnye hayi ufumene ke umsebenzi. So uye wamhaga ke wabesithi awuzoziphatha kakuhle, wemka. Ubashiye beme apho ke bobayi-two bebonakala nje uba le nto ayihambayo abayithandi but yena ngoba uthanda izinto wemka. Mna ke andimboni kakuhle nalo tata noba nguyise andimazi okanye noba uvele ngoku ufuna nje uzomsebenzisa for izinto zezidakamizwa, andimqondi kakuhle. Kodwa ke asazi. Enkosi, ndicela siqhubeke sisabhskrayibhe, silayikhe, singakhomenta futhi. Bye.